នទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel D&E Family. Hello everyone, welcome to D&E Family Channel. ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំសូមបង្ហាញជូនអំពីរបៀបធ្វើ sauce yum yum. Today I would like to share with you how to make yum yum sauce. For the ingredient we have mayonnaise ចំនួន1កែវឬមួយក៏1កូនចានចង្កឹះនេះជាម៉ាក mayonnaise ដែលយើងប្រើ We will need 1 cup of mayonnaise and this is the kind of mayonnaise we're gonna use.បន្ទាប់មកយើងត្រូវការទឹកប៉េងប៉ោះចំនួន1ស្លាបព្រាបាយ 1 tablespoon of ketchup ទឹកខ្មេះធ្វើអំពីអង្ករចំនួន1ស្លាបព្រាកាហ្វេកន្លះ We use 1.5 teaspoon of rice vinegar.បន្ទាប់មកយើងប្រើទឹក Mirin នេះគឺជាស្រាអង្ករឈ្មោះ Mirin យើងប្រើវាចំនួន1ស្លាបព្រាបាយ And then we're going to use 1 tablespoon of Mirin sweet cooking seasoning.រួចដាក់ម្សៅខ្ទឹមសចំនួន1ស្លាបព្រាកាហ្វេ We're gonna add 1 teaspoon of garlic powder. Masala paprika ចំនួនកន្លះស្លាបព្រាកាហ្វេ half teaspoon of paprika.ហើយចុងក្រោយទឹកចំនួន2ស្លាបព្រាបាយ 2 tablespoon of water.បន្ទាប់ពីដាក់គ្រឿងផ្សំទាំងអស់ចូលនៅក្នុងកែវមួយនេះហើយយើងនឹងកូរគ្រឿងផ្សំឲ្យចូលគ្នាឲ្យសព្វ After that we blend everything together.
បន្ទាប់ពីលាយចូលគ្នាសព្វរួចហើយយើងនឹងចាក់ចូលនៅក្នុងដបមួយនេះ After we blend everything well, now we're gonna pour the sauce into this container. ចំពោះទឹកយ៉ាំយ៉ាំ sauce នេះយើងអាចញ៉ាំបានជាមួយនឹងបន្លែយើងអាចធ្វើជា salad dressing ហើយយើងអាចញ៉ាំបានជាមួយនឹង french fries ឬមួយក៏ញ៉ាំជាមួយនឹងសាច់មាន់សាច់គោឬមួយក៏ត្រីឬមួយក៏អាចញ៉ាំជាមួយនឹង hamburger ឬមួយក៏ sandwich. For this yum yum sauce, you can eat with fresh or cooked vegetable, salad dressings, over french fries, chicken, steak, burger, and sandwich. សូមអរគុណបងប្អូនចំពោះការតាមដានទស្សនាអំពីរបៀបធ្វើ sauce នៅក្នុង YouTube channel នាងខ្ញុំសូមបងប្អូនជួយចុច subscribe, like and share. Thanks everyone for watching our YouTube channel. Please click like, share and subscribe to our D&E family channel. Thank you. ជម្រាបលា